na letsatsing lena ba mo soma ba mo bua hampe ba mo etsa diketso tse bohloko jolo ka nako ya lente o na itima dijo matsatsi a 40 wena o ka khona o itima matsatsi dijo matsatsi a 14 yana o ile a kuka sepapano sa hae le ntse ba mo bona o kgathetse bana ba mo shapa jwalo le rona re a shapana le rona re tsana ntho tse bohloko re hloyane bomme ha re na lerato re hlole le baruti ba o ile ba tlotsuwa ba modimo re ba hloile Bebele e re ba ile ba mosoma a entse mekale mehlolo a fudisitse diritsa a entse dishushu go di utlwe a entse hore mang le mang a itse mo malente empa ke Jesu ya tshepahalang ka Jesu Kriste morena wa rona ka leboha bana beso amen.
Hallelujah, Jesu ke morena. Alana ni seria from halala. Alana ni seria from halala. Realemua auschuli realemua. Hakerere. Nkape. No.
oaths with that pledge. Ho bileng ka sehlong ditabeng tsena nyewe tse pedi tsa boqhekanyetsi ho Eskom tse amanang le bahlanka ba khampanela ya motlakase di kgutlela kgotla. Ditaba tsena tsa hora ya 11 di fella mona tse latelang tsena e tla ba tsa hora ya 12 mokgahlelo ka ho qetela wa itlhabolle. Momamedi wa tshebeletso ya lesedi e tsheletse metsotso ka mora hora ya 11 re kena mokgahlelong wa ho qetela wa lenaneo la rona la itlhabolla ke merapelo re hasa ka otloloha ka mona ka Bloemfontein Estate ke NG Kerk mme wa ka sebaka ke sa hao ngata tse patueng ho seng ha letsatsi lena la kajeno re tselenya sefapano re utlwa diteko tse morena Jesu a neng a leka ka tsona Satane o ile a mo leka ka mora matsatsi a 40 morena Jesu a itimme dijo a sa je letho Satane a bona hore jwale ke thotse monyetla wa hore ke kgona mo tshwara hobane o ya tseba tlala ha se a bo motho Ati ha tsebe motho eo a mo shebileng a batlang ho mo leka ka taba ya dijo hore a se motho ya jang ke yena dijo self ke yena bophelo ke dintho tsohle Satane o ya mo leka o re morena Jesu a mo khumamele mme o tla mo bontsha tsohle tseo a sa di tsebeng empa modimo a re tloa ho nna Satane o se ke wa nleka hobane ke yena modimo monga dintho tsohle ke yena monga dintho tsohle a tshwereng maphelo a rona a kekeng a lapa le ka letsatsi le leng o re bitsa ho nna ke tla arabela Satane yena o bitsa ho yena ka ho mo leka a nahana hore ke mothonyana fela a tla kgona hore a mo leke empa morena Jesu a hana o kila tshedisa bana ba Israele a omisa noka e tletse se ba bone hore maphelo a bona tlo fella ka hara noka maphelong a rona batho ba haeso mo re phelang teng diteko di ngata ba bang re sa re inehetse ka mathata a rona empa morena Jesu o teng o ya e omisa noka hore re kgone ho tshela bophelo bo be teng ha re tshepe modimo bophelo bo tla ba teng mathateng ohle re leng hona ba neng ba rona ba dinyaope mohlomong malapang ha ho monate empa noka yona morena Jesu o tla e bula re kgona ho tshela bophelo bo le teng bathong ba babedi ba neng ba sa utlwane e ne ile dira ka dinako tsohle empa se ba bona morena Jesu ba bona go monyetla kone ha re ke ra utlwana fela ra kgona ho tshwara sera sena ba kopana mohla letsatsi leo ya ba metswalle e meholo hore ba kgone ho tshwara morena Jesu batho ba ya kopana ba sa utlwaneng dira mohlang ho ba batlang ho tshwara motho
ba ya kopana hore ba kgone ho morera ba kgone ho tshwara sera sena. Pilato le Herota ba bile metswalle ka motsotso fela hore ba kgone ho tshwara Jesu. Empa rona re itshepela Morena Jesu re emeng fela tseleng e le nngwe ke yena fela a nang le matla hore a ka bula noka yena re kgone ho tshelela ka nqane bophelo bo tswele pele. Salahla kobo ya sona ka lebaka la ntho e le nngwe fela o ne a sa batle ho dula mokgatlong wa basomi. Bana ba dutse ba bokane ba rera Jesu. Utlwa ba mo etsetsa kobo e ntle. Hlokomelang dikobo tseo le di apereng hobane sefofu sona se ile sa e lahla kobo ya sona se lemohile hore kobo ya ke tsamayang ka yona ha se yona. Empa utlwa Satane ha a kopana le Jesu. Utlwa Jesu ha mo araba o re ho ngodile hothwe o ke ke ba wa phela ka bohobe fela hobane bohobe ke Jesu ka sebele. Utlwa ka letsatsi le leng ha mo bontsha a ba bona ditaba hore kile ka motutubulla mahlo o re ha ke tsebe hore na le bua kang ha le re ke me etsa dibi ntho ke e tsebang ko re nna ne ke sa bone me ke ya bona ke ka hona a lahlang kobo ya hae ha re lebile re tla kena Jerusalema ntho e teng e ke e kopang a re yo lahlang dikobo re tswa mekgatlong ya basomi hobane re ne re sa bone ka jano re ya bona re tseba ntho e le nngwe Jesu Kriste o entse ka letsatsi la bosupa e le letsatsi la Sabata a duba seretse. Ana wena o dubang bophelong bo ntso bo tsamaya ka letsatsi la Sabata ka Kriste Morena. Amen. O me ke a le dumedisa ka lebitso la Jesu wa Nazareta hoseng ha letsatsi ha re utlwa ditaba tsa hore Morena Jesu Satane kile a moleka ka ntho tse ngata. Empa le ha o le jwalo batswadi ba ka ba rategileng o ile a mohlola Morena Jesu monga bophelo. La re sa utlwisisi ditaba bana beso empa Morena Modimo ka ba bana ke Morena Modimo ya matla ya sa hlolweng ke letho ho bua ka kobo entle e leng hore kobo ena e ne apesheditswe Morena Jesu ha re tsebe hore bana ntlo kobo eo entle ke kobo e kileng ya fodisa banna le basadi e kileng kobo e kileng ya fodisa diritsa kobo e kileng ya etsa mehlolo bana beso ba rategileng hoseng ga letsatsi ke bona re kopana le ditaba se re ne re sa di tsebe empa Morena Modimo ka baka la hobane o teng ha ke batla ho ya halelele mme o sa buile a re kena o tswe ke a leboha. Haleluya. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Lebitso le phahametseng mabitso ohle. Tsatsing la Labone, tsatsing la basadi. Mofuta o ka yamang sekgeong, mofuta o tsebang ho tsholla dipelo, mofuta o ka etsang hore dintho di kopane, mofuta o ka buelang wa qhala kereke. Ke bua ka basadi tsatsing la kasheko, buka ya Jeremia ha e bua ka basadi e re bitsang basadi ba balli, basadi ba ba ka tsebang ho rothisa keledi mahlong a banna hobane lefatshe le ya kula le hloka mofuta wa basadi ha bana ba sa mameli ho hlokahala mofuta wa basadi o ka kopanyang ditaba ha manyalo a thalana re bua ka Jesu sedila ditjhaba bohale ba nnete ba ileng ba theoha bolehodimong. Haleluya. Lebitso la Morena ha Jesu ha le bokwe a sa ya sefapanong mosadi ya koko o iputse ho seng wa letsatsi la kasheko letsatsing la bomme letsatsi la ho rapela hore wena wa hao mosebetsi ana wa o phetha wa o re tletse ngwana lefatsheng la kasheko he bomme ha re eme sekgeong lefatshe le ya kula lefatshe le ya baba le batla nna le wena re eme re dutse nneteng re tseba hore re ka hlola fela ka lebitso la Jesu ya re shwetseng sefapanong sa Golgotha. Haleluya. Amen. Lebitso la Modimo le bokwe. Modimo o re rata kaofela. Nako e fihlile lesedi ke le na le re beya pepeneneng. Ra o leboha lesedi. Moya mpolalla go ke le bolalla go koloi e kgolo e tlang ka morao. Koloi ena driver ya yona ke Jesu Kriste.
koloi e kgolo e jarang mathata le metolo le ditsietsi haholoholo mathata a bana ba rona. Koloi yana re beng bana matleng a Modimo hore koloi yana ho fihla re phutaphuta ntho tsa rona ka ha malapa a rona, e mong le e mong phuta ntonyana tsa hao tse mpe. Koloi yana ha e feta e drivera ya teng e leng Jesu hore ha ba tlusia letho le monsana hobaneng ditaba di senyehile lefatsheng, bana ke bana ba senyehile, pasaka ke ena ha re tsebe hore na e ka ba bana re tla ba etsa jwang. Modimo laela bana ba rona le moya wa bona, ditaba kena tsona ke kopa fela re beng bana matleng a Modimo o hlonolofatse tseleng ya sefapano e yang Calvary. Jwalo ka bomme le bontate ho utlwahala modumo o moholo haholo o mo rodisang ha kena ka Jerusalema. Jwalo lengolo le reng ba mo hlobola kobo, athe ba mo apesa kobo ya lehodimo, bana ba nahana ba mo swetsa, ba mo apesa phethaho ya lehodimo. Ha ba ntse ba mo setse morao, ba teng basadi ba ba na le dirisepe, ba kopanya, ba etsa ho soma, ba kopanya veini, ba kopanya le nyoko hore tle re ha fihla teng ba tla ba mo utlwise ho baba le bodila le rona jwalo ka batho re a kopanya ho utlwisa dipelo tsa batho bohloko. Ba teng bontate ba tswileng ka letsatsi la kasheko, ba setse mohlala ona morao, ba batla sefate se boima ka ho fetisisa hore ba se beha mahetleng a hae a se utlwe hore a utlwe boima ba rona. Ke a leboha. A le nna ke nke monyetla le sebaka seo ke se fumanang ho dumedisa thapameng ya letsatsi la kajeno ka lebitso le phedisang, lebitso la Jesu Kriste. Ha Jesu Kriste a tswa ho kolobetswa ke Johanne Mokolobetsi, ona a soka etsa mosebetsi la o le mong. Empa ho thwe moya o halalelang o ile wa monka wa mo isa felleng. Mo felleng moo ha se a dutse ka matsatsi a 40 le masiu a 40. Ho thwe o ne a dutse a itimile dijo a rapela. Na rona le wena mme, na rona le wena ntate, re dutse kae na? Re dutse re etsa eng na? Jesu Kriste o ile a fumana matla a matjha. O ne a itukisetsa ntwa, o ne a rapela, a itukisetsa leeto lena le wa tlo ho lwantsha lefatshe lena. Diabolosi ha fihla o fumana ana le matla a matjha, o fumana a nkile dihlomo tsa moya. Ha re sheba lengolong la bobedi, o ne a sa le mosebetsing, o ne a se a kene ka hare ho tshimo ena. Bomme le bontate ho thwe Pilato le Heroda ba batla sebaka sa hore ba mo tshware. Ba ne ba sa utlwane batho ba babedi bana, ba utlwana ka lebaka la morena Jesu. Kathe ha ba tsebe hore o itukisitse, kathe ha ba tsebe o ile a dula nako a dutse maotong a Modimo ntate ka Jesu Kriste. Amen. O moratian bomme le bontate, dumeleng hoseng hona ke dumedise phutheho yohle ya Modimo e ratehang. Ke dumedise baruti bohle ba leng teng sebakeng sena,
Ke dumedise ntate moruti Phate, mema moruti Phate. Baeso ntumeleng hoseng hona. Ke bue fela ka mantswe a makgutshwanyane. Mo re kopanang le konyana ya Modimo ha ile tlasa pakusi ba yona. Baratuwa temana ena ile ya ba diabolosi. O qala a le ka morena Jesu mme o mmontsha mebuso yohle ya lefatshe lena. Baratuwa Satane le yena o na rata hore morena Jesu a tla mo sebeletse ka letsatsi leo, empa ka hobane ha tsebe hore yenwa ya mo lekang ke konyana ya Modimo. Ke ka ho moroki wa kgale a reng ntate neye pelonolo e lakatsang tlhweko. Baratuwa lengolo la bobedi ha o le bala memalande le re ya ba Pilato le Heroda ka letsatsi leo ba utlwana. Baratuwa Jesu Kriste o kopanya ba neng ba sa utlwane. Baratuwa ba neng ba morera jwale o ba kopanya. Ka hopola temana ye nngwe e re bukeng ya Matheu kgaolo ya 11 vuyo lentswe la Modimo le re ya ba morero Jesu Kriste o re tlong ho nna lona bohle ba kgathetseng baeso ba imelwang o re ke tla le imulla. Baratuwa Jesu yenwa ke wa maopo le maobeng ya kileng a re bukeng ya Johane kgaolo ya 15 o re ke nna sefate sa nnete sa morara mme molemi yena ke ntate. Baeso Jesu yenwa ke a kileng a re ke nna sefate sa nnete sa morara. Baeso Jesu yenwa ha kopanya ba neng ba sa utlwane. Baratuwa Jesu yenwa o kopanya batho ba neng ba sa utlwane. Baeso re a Pasekeng bomme le bontate ntumelleng ke re ho lona o seng hona Modimo a kgotsoaretse hantle. Re santsane re ya Pasekeng ena bao re neng re sa utlwane Jesu Kriste o kopantse Heroda le Pilato ka ba ka hopola moroki wa kgale bomme le bontate hale gale ke ne ke buswa ke lefatshe jwale Jesu o nne ya molao. Baratuwa ke motho ya kgaohanang le maemo a lefatshe lena. Baratuwa ke motho ya utlwisisang hore Jesu ke morena ka Kriste morena. Amen. Jesu Kriste ha kopana teng a nyolwetse thabeng ho thuiswe teng felleng ho thuiswe teng thabeng mo ke moya o halalelang ho thi moya ona o halalelang a thekete mo diteko di lo banteng a theke ka re ke nako ena ya o nna le wena re tsamayang ho yona e le nako ya lente ho thi Jesu Kriste ha le thabeng Satane wa fitla wa moleka tenyekare o ne sentse a tlo qeta leeto la hae e ka re matsatsi a 40 le masiwa teng a ne sa fela ha ko utlwa hantle mme wa ka lengolo a le bua hantle le re man utlwa Satane wa moleka o re ha o le morra Modimo ha o re mahobe ha o re majwana a fetwe bohobe uje hobane o na bona e ka o lapile a the ha tsebe hore o bua le bona bohobe ba lefatshe lena e ka re mangolo a mabedi ana a tsamaelana o tlo banna ba babedi ba neng ba sa ratane
kopana ka nna le wena ka lebaka la ho kopana ka motho ya ratehang ka motho ya tsebang Ntate Modimo o twa bana ho thwe ba Herota ha ba se ba kopane ka Jesu Kriste ba mo fa kobo man ho thwe kobo ena e na le kobo ya ntle ha ke utlwa Bibele ena e hlalosa Bibele ka e bua hantle he dikobo tse re di fuwang haholo leetong lena la lentswe ho batla ke re hlokomele lengolo le batla re hlokomele dikobo tsena tseo re di fuwang e ka re ka etsisa Dafita ka letsatsi le leng itse ha Saula sa mapesitse dikobo tsena a sa mapesitse o ra yentsweng ka tsona a re di a nkimela ntho tsena a re lebaka ko bane ha ke a le tlwaela a re di a nkimela ke nako ya hore le nna le wena re tla re hlokomele dikobo ha e le bonakong ya jwale Bloemfontein City batswadi ba ka baratehileng re kopana le mantswe mo Morena Jesu ba mo rerang teng ba Pilato le bo Herota ka ba ka hopola lentswe la boraro sefapano mo Jesu Kriste a re mora bona maukie mosadi bona moratuo ba mo apesa kobo ba re ba mo soma batswadi ba ka ba gateileng ante a ikhona ha ba tsebe hore motho yana ke Modimo ka sebele Jesu Kriste ha le leetong la sefapano a sa lekwa ke Satane a mo beya kgolong ya tempele a mo bontsha tsohle ha kata ho ya ho mo bontsha tsohle a re tiele fatshe hobane manyoloi a o laele manyoloi a tla o gakeletsa ka matsoho e ba utlwa karabo ya Morena Jesu a re o thwile lengolo leri o seke wa leka Morena Modimo wa hao ha re seke ra leka Morena Modimo wa rona la mathata le ditsietsi di re fitlhela ka Kriste Morena amen batho ba Ntate Modimo ha ba se ba lekwa
Satane a sa fihlile ka hare ho bona o ba bolella fela taba ha le rapela le tle le re o re feka ja go bohobe ba rona a kere jwale o na tseba hore ke ena bohobe ba nnete le bophelo o re ha se ka nna ha o ya tla kena ka rumuso wa magodimo a kere jwale ka nako eo ba ne ba sa tsebe hore ke mora wa modimo ka sebile ha ba tlameha hore ba tle ba kope thoriso le matla ba robala o re bona le tla le tswe le se kene molekong ke re na tseba ka nako e hore yena o kile a lekwa o a batsosa ke rata hore tsatsi la ka je go fela ha re lebile kutunya sefate re tla re bue fela ka hore o tla o tswe o se ke wa kena molekong ke re jwale tsela sefapano ha batho ba se ba tsamaya ka hore yona ba re ruwa ba lebala batho bana hore motho yo ba tsamayang le yena hle ke motho wa ntate modimo ka sebele ba mo lebala ebile ba mo rera ba banna ba babedi ba ne ba sa utlwane ba batho ba ntate modimo ba rategang ka letsatsi ke lena ba teng ba tla le rera ba teng ba tlotla ba bua ka lona ba tsebiseng fela ka lentswe le leng fela le re ba re ba qetile empa ba soka ba qeta amen Ke hopola wena ka jekulena ikari ke ona moya o halalelang o re bitseitseng ka mona ho tla tlisa mathata le ditsietsi ha rata hobane re tlo itjheika ha rata hobane re tlo tseba hore re tseba ho bua empa ka hare ho rona re a duma lefatshe le a kula dipolayano di teng bana ke ba dinyao peke tseo ka letsatsi na bomme ha re tlile ha re ata hobaneng re re mohlomong re tlo bonahala ka hare ho kereke ya NG re tlile jwalo ka bomme a nna re tlo bebenya melomo re tlo ka re tjagilwe re sa taba empa re tlo hweletsa mahodimong hore Jehova a re utlwele bohloko ka lefatshe la bo rona ka hara dintwa tse re bonang di etsahala bana ba ntate ene ka letsatsi ya ka jeko lena re ke be re rapela fela ho tloha hona jwale ho fihla bosi re ntse re kopa ntse re hweletsa mahodimong Eloi la masabakata ona tsholo e mora modimo ha le ka hare ho tsietsi ke yena satane wa moleka satane o itiele hobane manyolo ya hao o tla lala ba o khakeletse ene le teko ba ratwa moreneng ba efese ha bua gore rwalang e fangkhedi ya khotso mafulufulu le tsamaise fangkhedi ya khotso are ha bua hape ore itlamen ka senyipa sa nnete sa ho loka bana ba ntate modimo a khalemela ore boloka molao hobaneng ho loka ha ka o so fihlile poloko ya ka se le haufi bana ba ntate ba kene moreneng hari ke re ithuteng bo mme re apare lerato ka hare ho rona mona ke le dapi empa ha re bolokeng tumello ka hare hore modimo a tla tsebo hore arabela
hore modimo a tla tsebo marako ana a emeng a ka suthe dithapelo tsa ka di finyelle bana ba ntate ke a leboha bomme le bontate ho seng ha letsatsi la kajeno ka ya mamona ke le mafolofolo ke ya mamona ke emiswa ke lesedi ke emiswa ke hobane fela ke teko ke yona nako ya lente ke nako ya hore re tlo itsheba ke nako ya hore re tlo itekola ke nako ya hore o tlo lahla motho wa gale o apare motho e motjha ke nako yeo morena Jesu a nang kua ke bo Judas Iscariota ba mo nkela thokwana ba re ho yena ha o le mora modimo e re majwana fetoe bohobe o je morena ha araba o re motho ha o phele ka bohobe empa o phela le ka dipolelo tse tswang molomong wa modimo ha ke tjho jalo ha ke eme mona hobane ke le ya lokileng kapa ya tsebang empa ke re bomme a re lo itlamang ka senyepa sa tumelo hobane ke yona nako ke a leboha motsamaiso wa mosebetsi bomme le bontate le tseatsing la kajeno ha re tsebe re ise diteboho tse jwang re bona sa diabolosi e leng satane ka sebele a ke hobane ba tsebana bona le Jesu o ne a tseba Jesu hore na mehlolo a hlolang a etsa ha tsamaya le barutuwa ba hae o ne a tseba mehlolo yohle empa neng kajeno lena ho bolellwa ka ditaba tsa nang tsa motjheile ka tsona a ntse re letsatsi lena ka ba le tla fihla neng letsatsi lena le tla fihla neng hobane o na ntse a motjheile a molalla fela ha tlala e kena matsatsing a 40 a morena Jesu a laiti a thona sa tsebe le kunuti la Kriste hore hona ha itimile dijo ke ha a ikenya setswaleng le modimo wa hae a rapela e le ka nnete ka thata o ile a mo leka a mo isa dithabeng a mo isa dihlorong tsa ditempele empa nketelong Bibele ya ka e re o ile a ba mo lokolla hobane Jesu ke motho ya matlafetseng ya tsebang ditaba tsa hae ke mora modimo ka sebele a thele ngolo la bobedi lona ha le re kenya pasekeng yena ya 2023 le bulola ka kobo ho thogolo sheba dikobo tse re di apereng hore na ke dikobo tse jwang na ha re lo itekola bomme hore re be lefatshe le tle le loke ho tshwantse bomme ba eme ka maoto ba lo itekola dikobo tsa rona tsa ba ke dipelo tsa rona lerato le tiisetso le matla a matlafetseng ke a leboha bomme moye ki tloha ona ore moye ki tloha ke mantswe a morena Jesu Kriste a bolelang satane ha satane a leka ho monka a mme Mzala Beamon. Oh, I'm not a mabuane patin channel and I'm not a book. I'm not a mabuane party. I will come near Teo. Half like a Muhumanela. Oh, Satani, Kuhahuna. The Macanesa woman I just had it one. It's a man I just had to go over to Amola. Well, I like a gulata. That's what was on the point of without love him. Baba Bauba, Lentulets on Hodimule, Yokimawaka, Rankina, Yahadsangina, Mutwe. Yahamoyona Jamunka, Umisa Tending, more island at Amadeng, Adula, Itima Matigo, Kamatazi, Afo, Chilimasuati.
Satane a bona go Morena Jesu jwale o a fokola ya ta mo atamela tlo mo leka a re madu a fetwe bobe a tše Morena Jesu a re motho hana o phela ka bobe fela le ka ditaba tse tswang go Morena Modimo bomme re utlwile ha ke re na le melemo ka malapeng a rona o utlwile ona re sepe ke ipenya tsatsing lena ha re tsamaye go itimang dijo re tle re tsebe go ba le matla a go rapela goba dijo tsena di a re setisa ha go itimang dijo re tsebe go rapela malapa a rona re tsebe le go hlola moloko ona o batlang gore re mo khumamele ha re itimeng re rapele ka matla jalo ka Morena Jesu ke a tseba ha o bonolo go itima dijo nna le metsotsonyana sentse ke lapile le hana jwale empa Morena Jesu a nka matsatsi a 40 a sa ke a sane a rapela bomme ha re tla hlola moleko ha re rapela ha re tsamaeng re o rapela ntle bomme re tlohela hore re beha dintho pele re beha dintho pele ha re etsetswe ha re itimeng dijo re rapeleng re tla etsetswa Morena Jesu ke eno le a ntse a lapile a fokola ka gore ke Morena Modimo ka gore ke ena bobe ba bophelo o hlola moleko ona Satane ha mo atamela a bolela go tla mo fa maruo ohle o go moleko moedi tloa ho nna goba ho ngodilwe o tlotla rapela Modimo ha o fela le rona ha re tsebeng fela a ke re bene Modimo a le mo rapela ke a le Mamedi wa Lesedi FM metsotso re beha hantle 18 hore habile horeng ya 12 hopola hle o ka fumana tshebeletso ena hantle ka otloloa marareng a rona a setjhaba re teng ho Facebook re boetse hape re teng ho YouTube channel ya rona ya Lesedi FM tsena tsohle di etsahala ka kwano Rocklands NG Kerk Bloemfontein site
Hallelujah. Matasona ke bophelo. Ke go hopole morao mo ke tswang teng. Hane ke bina sefela sena sere. Aungo Jehovah. Show
Amen. Relebo. Releboha momamedi motle ke sebini se tsebahalang sa mmino wa sedumedi teboho le bohle ba o sebetsang le bona re a leboha wa tseba ka mehla ha re re ngwaneso ha o sa tla ka kwano ho etsala tjena le tjena wa potlaka ha o qeaqe ka hona re a leboha momamedi re nke monyetla ona re lebohe mosebetsi wa letsatsi la kajeno re leboha
Phutheo yohle. Re lebohe ntate Moruti Phate le Mema Moruti Phate ka hore fa sebaka sa hore re be sebakeng sena. Re a leboha ntate. Re leboha basebetsi mmoho le rona ka lebaka la nako re keke ra ba qolla ka mabitso kaofela empa ba bile le rona ho fihlela mona ka hona bana beso re a leboha. Mamedi metsotso ke meraro fela pele re khitla ho reng ya 12 hopola he o tla fumana lenaneo la ditaba la Imatlafatse nna lebitso la ka ke Mannehileng Letuka Phutheo e kgabane re lebohile haholo empa he e re tle re fe mme a re kwalle mosebetsi ona o motle ka thapelo ka ha re ile ra o bula ka thapelo. Ha re rapele modimo ntate modimo mora modimo moya o halalelang ntate wa rona ya mahodimong lebitso lao le halale ntate wa rona ka lebaka la morena Jesu Kriste re tla busetsang ho wena morena hobane melemo ya hao e ho rona kaofela ntate wa rona o no ke wa re kopanya mona modimo ya lokileng kgathi haoyo o tlwaetse mabaledi wa maphelo hore o modimo o tla dula o le modimo re a leboha ditanki le ditebo re di lebisa ho wena mabaledi wa maphelo a ke kopana nawe o fanelwa ludumo ngumkani oyingcwele siyabulela Nkosi hlala nathi ngumkani kude kube ngunaphakade alwaba ufefele Nkosi yethu yanga lingahlala nathi kude kube ngunaphakade amen. Re leboha Phutheo. Re qetile mosebetsi wa rona
ka lenaneo la itlhabolle. Re tlo kena mosebetsing wa moholo wa kgatiso ya mantswe a supileng. Ntate Moruti Magele, re tlo nka sebaka sena jwalo ka motsamaisi wa karolo ya bobedi ya mosebetsi ona, a fane ka ditsebiso tse kgutshwanyane fela ha re ntse re itukisetsa ho kena le bona mantsweng a supileng. Ha hona motho ya tsamayang, bulang dikhaftini ka pelenyana le nwe bo metsi. Thank you, Stuli. Dumelang Phutheo e ntle. Ke Moruti Motanzi Magele, mme ke na le bahlanka ba morena bao morena ba hlwaileng ka jeno le tla ba bona. Jwalo ka ha Tholoana le Mannehileng ba tjho, dulang fela jwalo.